วัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านครับหลังจากที่ห่างหายกันไป2 อาทิตย์3 อาทิตย์นะครับเนื่องจากป่วยเดินไปไหนมาไหนแทบไม่ได้เลยตอนนี้ก็พอที่จะมีแรงลุกมาพูดได้บ้างนะครับแต่ยังไปไหนมาไหนไม่ได้เหมือนเดิมไม่สะดวกไม่ถนัดนะครับแต่ด้วยความคิดถึงพี่น้อง FC ท่านผู้ชมทุกท่านก็ออกมาทำคลิปสักคลิปหนึ่งก่อนแล้วจะพยายามค่อยๆตัดต่อเผยแพร่ให้ได้มาชมกันนะครับก็คือเรื่องราวต่างๆที่ท่านผู้ชมคงทราบกันดีอยู่แล้วเรื่องข้อพิพาทระหว่างไทยกับเขมรก็คือไทยกับกัมพูชาเราเป็นฝ่ายที่ปฏิบัติตามกฎระเบียบทุกอย่างแต่ฝ่ายกัมพูชาก็ยังที่จะดื้อแพ่งนะฮะเรียกว่ามีความประพฤติเชกเช่นเดียวกับความเป็นโจรนั่นเองอาณาระยะมากขาดซึ่งความรู้ความคิดขาดซึ่งคุณธรรมประจำใจมีแต่เรื่องเฟกตลอดทุกเรื่องและที่สำคัญก็คือเขาเนี่ยที่น่าอับอายที่สุดเลยนะครับก็คือเขาได้สร้างประวัติศาสตร์สร้างแผนที่ขึ้นมาใหม่เขาบอกว่าอาณาจักรของเขมรเนี่ยเข้ามาในเขตไทยถึงสุโขทัยนู่นเข้ามาลึกมากนะฮะลงไปทางใต้ขึ้นไปถึงเหนือเนี่ยเขาพยายามที่จะสร้างจุดเด่นขึ้นมาให้พี่น้องประชาชนของเขาเนี่ยได้มีความเข้าใจพลาดออกไปจากความเป็นจริงซึ่งความเป็นจริงแล้วประวัติศาสตร์นะครับการศึกษาการเรียนรู้จากศิลาจารึกนะจดหมายเหตุต่างๆเขามีหลักฐานกันมาตั้งแต่โบราณนี่คือความจริงแต่ทางเขมรไม่เป็นเช่นนั้นและมีหนำซ้ำยังสอนให้ประชากรของเขาเนี่ยมีความคิดในแง่ลบกับประเทศไทยก็คือสยามนะครับเขาเรียกพวกเราว่าเสียมผมก็เลยอยากจะนำคลิปหนึ่งนะครับที่ทางประเทศไทยได้เคยให้ที่พักอาศัยให้ข้าวให้น้ำกินโดยที่ UN มาอาศัยบนแผ่นดินไทยในเขตเขาอีดางในเขตจังหวัดปราจีนซึ่งสมัยก่อนนั้นยังไม่มีจังหวัดสระแก้วนะครับเขตจังหวัดปราจีนให้เป็นศูนย์อพยพช่วยเหลือประชาชนชาวกัมพูชาที่หนีตายเข้ามาเนื่องจากเกิดการสู้รบสงครามล้างเผ่าพันธุ์เขมรด้วยกันซึ่งมีฮุนเซนอยู่เบื้องหลังทั้งสิ้นประชาชนที่เพิ่งโตขึ้นมาหรือทหารของเขาทุกวันนี้เพิ่งโตขึ้นมาทั้งนั้นแหละอาจจะไม่ทราบถึงความเป็นจริงต่างๆที่เกิดขึ้นว่าพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดของเขาเนี่ยได้มาอาศัยใบบุญจากประเทศไทยเอาชีวิตรอดคลอดออกมาเป็นพวกเขาเหล่านี้ที่นำมาพูดนี้ประเทศไทยไม่เคยที่จะให้กัมพูชามาตอบแทนบุญคุณอะไรและไม่ได้เรียกร้องบุญคุณเพียงแต่ต้องการให้กัมพูชาได้มีสามัญสำนึกของความเป็นคนจริงๆนะความเป็นมนุษย์นะว่าใครที่สร้างความดีช่วยเหลือชีวิตพวกเขาเหล่านั้นไว้นะครับแล้วที่สำคัญก็คือแผ่นดินไทยทั้งหมดที่เขาได้เข้ามาหลบหนีอาศัยกินนอนอยู่บนแผ่นดินไทยแล้วพอสงครามสิ้นสุดลงเขาก็ไม่กลับเนื่องจากทางรัฐบาลเขายึดที่ดินทุกอย่างทั้งหมดแล้วเขาก็เลยมีความเข้าใจว่าแผ่นดินไทยนี่คือแผ่นดินของเขาประกอบกับรัฐบาลเขามีนโยบายแบบนั้นอยู่แล้วผู้นำของเขมรก็คือฮุนเซนฮุนมาเน็ตเนี่ยต้องการจะขยายแผ่นดินออกไปเรื่อยๆจึงได้สร้างประวัติศาสตร์ใหม่ขึ้นมาจึงได้หลอกประชากรพลเมืองของเขานะครับว่าสยามเนี่ยลุกล้ำแผ่นดินของเขานี่คือปมของเขมรที่จะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ที่มีความเป็นโจรอย่างเต็มรูปแบบทีนี้คนไทยเนี่ยต้องร่วมแรงร่วมใจและที่สำคัญคนไทยที่มีอำนาจทางการเมืองหรือการทหารในบางส่วนขอให้มีความเป็นไทยโดยสายเลือดจริงๆนะครับอย่าเห็นแก่ผลประโยชน์นะอย่าเอื้อใดๆให้กับเขมรถ้าไม่เช่นนั้นแล้วมันไม่จบสิ้นเดี๋ยวเรามาดูคลิปหนึ่งแล้วกันผมก็พยายามไปหาเอามาให้ท่านได้ชมกันช่วงที่สงครามกลางเมืองเขมรเกิดขึ้นแล้วปู่ย่าตาทวดของชาวกัมพูชาทั้งหมดก็คือเขมรเนี่ย
ที่มาขออาศัยแผ่นดินไทยเพื่อรักษาชีวิตขออาศัยข้าวอาศัยน้ำบนแผ่นดินไทยแล้วมาวันนี้บอกว่าแผ่นดินไทยนี่คือแผ่นดินของเขาเอามาดูกันครับหลังจากจบคลิปนี้แล้วก็ขอลากันไปตรงนี้เลยแล้วเดี๋ยวผมจะออกมาไลฟ์สดอีกสักประมาณสัปดาห์หนึ่งหรือก่อนสัปดาห์หนึ่งก็ดูอาการอีกทีหนึ่งนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามรับชมรับฟังกดไลค์เป็นกำลังใจในรูปแบบต่างๆขอบพระคุณสวัสดีครับ This wooden bridge marks the arrival of these Kampuchean refugees into Thailand. Soon, they will be living in the biggest refugee camp in the world, a bamboo city that does not yet exist. Less than an hour away by bus, Kawidang camp offers a temporary refuge from the continuing conflict along the Kampuchean border. Other arrivals at Kawidang came from different parts of the border by less comfortable means. On arrival, every man, woman and child was given a brief medical inspection by a team of doctors and nurses from the International Red Cross. The more serious cases were taken directly to the recently assembled hospital wards for specialist treatment, but for most of the refugees, it was merely a puzzling introduction to their new home. Six. They had to walk nearly 2 kilometers to the hastily prepared site where they will build their new dwellings. Come in. Won't you all move over this way? Come with me. No, I'll continue. Yeah, I know, but that's the whole group is free anyway. This is what Kawidang looked like about 3 days after it began. On the 4th day, the Khmer started to arrive here. We had to develop the site to keep just ahead of them. We'd come here and been shown a piece of pretty desolate hillside and told that it would be necessary to move up to 200,000 people here. Initially we expected arrivals might be up to 10,000-15,000 a day. In fact, they were never more than 7,000 or 8,000. To meet that, though, it meant we had to develop the camp section by section to try and keep just a day or so ahead of the arrivals. In consequence, we put in the basic infrastructure, the roads, the water tanks and the toilets. And by day 4, when the first refugees arrived, we had prepared the first section. The groups of 100 separated into smaller sections for distribution of bamboo and plastic. The Office of the United Nations High Commissioner for Refugees created the basic infrastructure of the camp, but all of the really time-consuming work was done by the refugees themselves. Convoys of food and construction materials from miles away became commonplace along Thailand's eastern border. Hundreds of tons, sometimes thousands, were shifted along a road system that was designed for a fraction of that amount. Items such as thatch and bamboo were readily available within Thailand, and other essential supplies were provided through international support. One fortunate development was that Thailand is one of the world's leading rice exporters, so all of the grain provided at Kawidang could be purchased by the United Nations within the country.
A Khmer family could survive for more than a month just from one of these 100-kilogram sacks of rice. The refugees received all of their essential rations and cooking utensils from the UNHCR: rice, dried fish, cooking oil, and some fresh meat and vegetables. All of the supplementary feeding in Kawi Dung was supervised by the voluntary agency CARE. More than 20,000 people in the camp received hot meals twice a day, and after 2 months of this extra diet, the health improvements amongst the refugees were quite visible. A group who worried us before the move began were the unaccompanied minors. We'd got alarming reports of how many there were at the 2 major border concentrations. There were more than 1,000 unaccompanied children in the camp. A special effort was made to register each one and take down all of their particulars and what they could recall of their previous lives. A tracing program enabled officials to reunite some of the children with parents and relatives, but for others, no such happy ending was possible. Thousands of adults too have been lost or separated from Kampuchean relatives abroad, who still hold out hope of one day resuming contacts with their loved ones. Such is their anxiety that rewards are frequently offered for any information about lost family members. There was a constant flow of letters and telegrams between Kawi Dung and the rest of the world, with the International Red Cross acting as the post office. One of the first problems a camp like this faces is the medical needs. A lot of sick people arrived at the start of the life of this camp. We were far enough into the Kampuchean crisis at that point that a lot of doctors had come from Europe and from America, and there was also a big contingent of people from the Thai Red Cross. There have been a few minor outbursts of sickness. We lost a few people through measles because we didn't have enough measles vaccine to start with to inject all the young children. There have been a few cases of meningitis. Again, we managed to stop that spreading, but always in crowded conditions like this, you live with the possibility of a major outbreak of some contagious disease. The improved diet and attention from hundreds of doctors and nurses transformed the people's lives in a matter of weeks. There were always more births and deaths, and within a short period, the death rate fell to only 2 or 3 a day. There was now a positive climate where previously there had been anxiety and uncertainty. Kampuchean artists and teachers were responsible for devising a complete range of textbooks for the tens of thousands of children in the camp, most of whom had not attended regular classes for at least 5 years. More than 300 primary and secondary school teachers formed the backbone of the educational system in the camp. Classes started just after dawn and continued throughout the day in 2-hour shifts in order to reach the greatest number of children. Not only the children are willing pupils. In their spare time between classes, the Kampuchean teachers reverse roles and become English language students. Show me your ears. Kawi Dung's basic needs of food and water, health and education were all met due to the willingness of both officials and the Kampucheans themselves to work together.
The more complex problem, though, of finding a durable solution to their plight cannot be answered within the 3 square kilometers of Khao Dang camp.